aksyon. I enspir lezot pour rev plis, aprann plis, akonpli plis e et plis ki i deza ete. Ou en vre dirizan. Parol sizyenm Prezidan Letazini, John Quincy Adams. Sa i fason pli zis pour dekrir premye 100 zour vre leadership Prezidan Patrick Herminie, kot in montre ki leadership pa vedir rezwir privilez sa lofis, me delivre rezilta, transform son parol dan aksyon. 100 zour marke par bann reform tanzib, pran bon desizyon lo gouvernans pei e renouvle en sans responsabilite. Mood zeneral in amelyore, en kantite dimoun, zot santi zot pli zwaye. Bann dimoun konmsi ler zot gete ki Dokter Herminie pe enplimant sa manda ki in dir pou fer, dimoun i santi zot konmsi pli konfidans dan Dokter Herminie. En kantite keksoz pozitiv in arive dan pei. Par egzanp, dan Lasanble. Si nou konpar Lasanble, ansyen Lasanble ek nouvo Lasanble, i tre diferan, diferan kantite. Sa nouvo Speaker ki nou annan la, i pe kontrol Lasanble byen, e sa lot ki nou ti annan, i ti zis en kote. E i annan en gran improvement, e mon vwar ki tou bann onorab, toulede kote latab, zot ase oke, zot pa pe tro maltret kanmarad parey avan. Se en gran diferans i annan. E mon laspirasyon dan 5 an pour gouvernman, mon ti a kontan ki gouvernman i kontinyen get malere, i kontinyen get son bann pti dimoun, e an zeneral get tou dimoun e anmenn linite dan pei. Deswit, koman Prezidan Patrick Herminie in antre lofis, in onor son langazman e komitman ki in fer avek lepep Seselwa. In remet an plas bann drwa e benefis ki gouvernman LDS ti'n retire e retir sa nyaz nwanr ki mazorite lepep Seselwa ti pe viv anba la pour sa dernyen 5 an. E sa, pandan ki bann dirizan LDS ti pe rezwir tou benefis. E tou sa ki li in fer, in fer sir ki lepep Seselwa in reganny sa ki ti pour zot. 13enm mwan saler antye e osi sa long service allowance. E sa in soulaz bokou, bokou, bokou Seselwa. An dot mo, in fer sa for the many but not the few. Bon, depi lo komansman, Prezidan Herminie in antre dan en kontra sosyal avek lepep Seselwa, kot in promet lentegrite, latransparans e progre. E dan 100 zour, sa ladministrasyon in pran bann mezir brav e odasye pour ranforsi bann lenstitisyon demokratik, protez bann drwa fondamantal nou Konstitisyon, e pli enportan, restor konfyans piblik. Revye endepandan dan bann domenn ki annan lentere nasyonal in deza komanse, e bann lankadreman pour rann kont pe ganny ranforsi pour asire ki bann lenstitisyon i ganny ranforsi, e asire ki bann lenstitisyon i deservi piblik e non pa lentere politik. Anliny avek Manifesto United Seychelles, apartir le 1er Zanvye 2026, laz retret pou desann sorti 65 an pour ariv 63 an. Nou ava rapel ki nou'n fer langazman pour fer benefis retret anba Fon Sekirite Sosyal ariv 10 000 roupi par mwan pli tar 2029. Nou pou deza konmans sa logmantasyon apartir le 1er Zanvye 2026, ler nou pou ogmant sa benefis par 800 roupi par mwan pour zot tou ki lo Sekirite Sosyal. Wi, alor Prezidan ti promet nou nou 800 roupi, nou'n vot pour li, nou'n gannyen, mon kontan, mon'n ganny mon 800 roupi. Mon byen kontan. Mon byen kontan, mon'n ganny mon Sekirite Sosyal ozordi, mon'n ganny mon pti 800 roupi lo la. Kanmenm mon'n perdi pour sa 1 an edmi. Mon byen kontan ozordi, Prezidan in gard son promes ki ti fer dan son letan kanpanny. Bon, apre, pour bann dimoun ki swiv par deryer, ki zot pa ti ankor gannyen, mon byen kontan zot ti'n gannyen. Mon kontan Prezidan in donn nou, in gard son parol, konmsi in donn nou sa ogmantasyon, mon kontan. Wi, wi. Kekfwa demen nou kapab ganny ankor en pti pe plis ankor. Depi 6 er bomaten mon'n ganny mon mesaz, mon pti 800 in antre, mon kontan. Akoz mon Prezidan pe travay, i ti dir pou donn nou, nou'n gannyen. Mon pou kontinyen trust the process, akoz mon pou ganny ankor. Annan ankor kredi pou ganny. Mon kontan mon'n gannyen, mon dir mersi bokou pour sa. E depi byen boner mon ti'n konmans travay. Mon krwar laz 18 an ki mon ti fini lekol, son lannen answit mon ti konmans travay, mon ti ganny 18 an Fevriye. Mon'n bezwen aret boner. Akoz mon deza annan injury dan mon lipye, mon ti deza ganny aksidan laz 11 an. Me pli ale, i ti pe konmans afekte mwan, mon ti pe asiz lo bann pti pti sez, leve ek manrmay, toultan ou bezwen travay ora avek zot. Me alor mon ti deside pran mon retret 60 an. Me konman mon ti arete, ti vin sa nouvo lalwa, ou pou ganny sekirite 65 an. Konmsi ou ti en pe mazinen, ou dir zot la, konmsi ou'n travay 43 an, mon asize, mon fatige, pou al esper 65 an pou al ganny sekirite. Be avek sa lanons ki ti fer, letan i ti pe anonse, pour bann keksoz ki ti pe met devan nou, ler nou ti pe al ekout li, ler i ti pe fer en rally, nou ti apresye, e mon ti byen apresye. Mon ti kapab ankouraz lezot dimoun osi. Mon dir la, omwen nou a kapab respire, nou a kapab relief pour nou kapab enjoy en pe nou pansyon. Akoz konmela i annan ta maladi, byen boner ou perdi ou lavi, ni touse ou pa ankor ganny sans touse. Alor mon ti en gran apresyasyon pour mwan. Mon pe al ganny 64 an sa lannen. E ler i ti anons osi sa nouvo ogmantasyon, prezan mon'n tonm ladan, mon dir, pli bon ki sa i a gate. Kontrerman avek bann promes dan vid ansyen gouvernman, sa nouvo ladministrasyon in azir vitman pour soulaz e soutenir bann fanmir e retir fardo lo lakour. In reetablir bann benefis sosyal, in reaziste osi bann polisi lo pansyon retret. Nou'n rann drwa bann travayer, bann mekanizm osi ki nou'n met an plas konsernan rediksyon lapovrete, bann siny ki sa nouvo ladministrasyon i konpran byen bann defi e difikilte ki sitwayen pe pas ladan e fer en langazman ozordi pour adrese vitman. Sa premye 100 zour ki Dokter Patrick Herminie in vin Prezidan, mon kontan in fer desann pri bis. Akoz mwan, mon en madanm ki pran de bis pour mwan al travay, be sa in benefisye mwan en kantite. Apre, pour bann lezot dimoun ki pe pran de bis, menm i annan ki pran trwa, kat bis, mon krwar pour bann dimoun mwen fortine in benefisye zot. E osi sa kart STC ki Prezidan in refer sorti pour bann dimoun, be sa mon krwar pou benefisye zot en kantite, bann paran ki mwen fortine ki pa kapab fer de bout zwenn. Mon en zenn paran ki annan de zanfan, twins ki dan daycare. Mon saler i ba ki pa ti permet mwan pour mon kapab pey de daycare pour de zanfan. Well, ki gouvernman in met sa opsyon 750 roupi ankor pour paran ki pa pe kapab afford pour peye. Mon byen kontan, mon war ki gouvernman pe travay, pe fer keksoz pour bann paran ki tousel. Wi. Progre dan sa premye 100 zour pa'n vize zis pour soulazman ekonomik ek rediksyon lapovrete. Lasante piblik, ledikasyon, kiltir, tourizm e emansipasyon e lepanouisman lazenes in osi tre avanse. Bann nouvo lazans e konsey in ganny etabli pour moderniz bann sekter kle e asire ki devlopman i soutenab. Sa bann linisyativ i reflekte en vizyon ekitab, pli rezilyan e en lavenir pli briyan pour Sesel. Nou pa kapab ekspekte nou parti US, nou Prezidan, Prezidan Dokter Patrick Herminie, avek sipor VP, pour li akonpli tou sa bann keksoz konmsi dan en pti moman, dan 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan. Nou bezwen apresye kot nou'n arive pour le moman. Akoz pandan sa dernyen 5 an, keksoz in al en pti pe tord, mon kapab dir. E nou pa kapab refas tou sa la. Akoz i annan en kantite mess, mon kapab dir, ki'n ganny fer pandan 5 an. Prezan nou pa ekspekte refas sa dan 4 mwan, 5 mwan. I pou pran nou letan pour nou fer sa. Donk, nou kontinyen larout e nou kontinyen siport nou gidans. E sa se nou Prezidan. E nou swete ki nou a bouz devan kontinyelman. Trust the Process pa'n zis en sanson dan zorey dimoun, me en serman enkorpore dan gouvernans e realite ki nou pe viv ladan, kot Prezidan ti pe senpleman demann lepep pour annan konfyans dan sa prosesis transformasyon. Dan zis 100 zour, in montre ki promes in ganny garde, delivre lo bann reform e leadership in ganny defini par servis e non pa enn lo lendilzans personnel. Sa premye 100 zour i komansman, me pourtan in deza fini sinyal en lavenir briyan. Sesel ozordi i annan li en gouvernman ki serye, ki valoriz latransparans, rann kont e responsabilite par lao privilez, e i determinen pour konstri en nasyon pour tou son zabitan, pour tou e non pa pour serten. Par son bann aksyon desisiv, in prouve ki Seselwa ti fer en bon swa pour retir LDS o pouvwar, ki dan 5 an, zot pa'n kapab realiz en kar sa ki nouvo ladministrasyon United Seychelles in akonpli dan zis 100 zour. Ser, frer, pep Seselwa, zot in kapab vwar pour zot menm diferans ant dezespwar e determinasyon, ensi ki diferans ant reste atase avek lepase ouswa konstri pour lefitir. Trust the process. I vedir krwar dan lafors lademokrasi, krwar dan lafors e lavolonte kolektif, e krwar dan en dezir pour delivre pour lepep Seselwa. Nou refize pour ganny antrennen dan bann serk konfli sanses ki pa aport okenn benefis apard ki divizyon. Lepep i oule e merit plis ki promes dan vid. Zot oule bann dirizan ki respekte the rules of the game. Parey nou dir e rekonnet ki lezitimite i vin atraver bwat vote. Zot anvi envestir zot lenerzi dan progre e non pa dan tirayman e esey detri sa ki oule travay pour deservi sa nasyon. Sa prosesis i pa enn ki parfe, e parfwa solisyon pa pou imedyat, me i lesel direksyon pour en meyer lavenir pour nou tou. I en garanti kont dezord, e i en garanti ki sak lavwa ki ganny eksprimen i konte. Pour abandonn sa, i vedir abandonn fondasyon nou promes. Pour fer konfyans sa prosesis, i vedir aksepte lavenir nou pei avek kouraz. Bokou Seselwa in pare pour met de kote bann lanmertim lepase. Pare pour aret ekout bann mirmirasyon e plennyen osi byen ki bann mansonz. Pare pour debout drwat e dir, nou pa pou perdi ankor 5 an dan lonbraz bann politisyen voras e en politik ki'n fail. Desizyon i kler. Trust the process. Batir lavenir e les dezespwar deryer.